Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkeleji aphan penap arnisi vetlo. Bangso angbong BJP asong atum kilik kapachethangji aphan Chief Minister, Minister Karbi Anglong nangkesun asonsi Congress asong aphan vote kehangpiji aphan pura MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong nangkesun. Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkatebok het ajok Congress rat chari asong atum ta kilik kachepahai ponji aphan pura Kaliabor MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong anvangsi a constituency tin along vote kerek amei padopon. Lasonsi kedamtang Vosik niphai pho arni Nilip constituency along Congress asong pen kethurdun Semson Ingti aphan vote hangpi tekanglo. Bangso ahut MP Gaurav Gogoi kaningje ke Karbi Anglong kheiso atum Honghari tame Christian tame ning isivetsi dolo. Bonta non BJP asong atum abangke kheiso hijan kapacharvo pen ajakong kapabopji aphan ason ason asai langno nangklemlo pusi arbokpon. শুনিলে সেইটোৱে এটা প্ৰমাণ কৰে যে আমাৰখিনি কথাত যুক্তি আছে আৰু আমাৰ কৈ যোৱা কথাখিনি ৰাইজে বুজি পাইছে আৰু গ্ৰহণ কৰিছে। আৰু কথাত আমাৰ মাত্ৰ তিনিটাই হ'ল। প্ৰথম হ'ল যে চেমচন ইংতি ডাঙৰীয়া এজন উপযুক্ত প্ৰাৰ্থী আৰু আগন্তুক দিনত এজন আদৰ্শ জনপ্ৰতিনিধি হিচাপে আজিয়ে তেওঁ প্ৰমাণ কৰি দিছে যে ৰাইজে যেতিয়া বৰষুণত তিতি আছিলে, তেওঁ নিজৰ মঞ্চৰ স্থান এৰি ৰাইজৰ মাজত বহি ৰাইজৰ কষ্ট তেওঁলোকে বুজ ল'বলৈ চেষ্টা কৰিছে। দ্বিতীয় কথা হ'ল যে আজিৰ তাৰিখত যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যে আটাইতকৈ আমাৰ সমাজৰ মাজত আমি এটা মিলা প্ৰীতি মনোভাৱ বিচাৰোঁ, কিন্তু বিজেপি যি বিভাজনকাৰী ৰাজনীতি কৰে, আজি কাৰ্বি আংলঙৰ মাজতো আমাৰ ST সম্প্ৰদায়ৰ মানুহৰ মাজতো আজি তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ ধৰ্ম নামত এটা বিভাজন আনিবলৈ চেষ্টা কৰিছে। Lasonsi Sarupathar constituency along setame adon adon MP Gaurav Gogoi chethurplutsi humri dam pen vote kehang amei padopon. Bangso ahut Piti Adong PCC along BJP pen bang throksi, UDFS asong pen bang phli arat atum Congress along chepa-okdun. Halapu pini lethot ta Duarbagori pen kachetoidun Congress candidate Rajen Ingti aphan kepahai vekji aphan pura Kaliabor MP Gaurav Gogoi Basagaon PS along vangplutsi bagan aso atum pen Basagaon polling station along angton pen Congress kevet lapji aphan vote kerek amei padopon. Bangso ahut kedamtang apor mate non kedobom a MAC keklem kedam kechokche aphuthak thanpon. ইয়াৰ পৰা জিকাটো নিশ্চিত। সেই নিশ্চিত হোৱা কাৰণটো তেওঁলোকৰ জনপ্ৰিয়তা, তেওঁলোকৰ প্ৰত্যেক ৰাইজৰ প্ৰতি ঘৰুৱাভাৱে যে তেওঁলোকৰ সহজ সৰল মনোভাৱ আৰু তেওঁ বৰ্তমানৰ যিজন MAC, তেওঁলোকৰ যে কোনো ধৰণৰ উন্নয়নমূলক কাম কৰা নাই, তাৰ লৈ ৰাইজৰ যথেষ্ট ক্ষোভ। ৰাইজে এবাৰ এটা ষ্ট্ৰং মেছেজ দিবলৈ বিচাৰে আৰু বৰ্তমানৰ বিজেপি চৰকাৰৰ অহংকাৰটো ভাঙিবলৈ বিচাৰে। Out of 26 constituency পৰা আপোনাৰ পাৰ্টি কিমান কনষ্টিটুৱেঞ্চিত ভিক্টৰী হ'ব? চাওক, আজিৰ তাৰিখত মই খবৰ পাই আছোঁ যে আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো বিভিন্ন চিটত আমাৰ ভাল হৈছে, ৱেষ্টত আমাৰ যথেষ্ট ভাল হৈছে। তো দিনে দিনে আমাৰ পজিশ্যন ভাললৈ গৈ আছে। Dolamara pen Arjison Rongphar, Koilamati pen Samson Ingti lapen Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.